Jao, veer make get d'rvan, jao, veer make get d'rvan. Veer haoje vastelaovend vas zoelang wie 't mer kan. Woort 't hielemaol gek. 'n Hieleboel motore keme. En wat höb ich hie achter mich staon? Good effe kieke. Alles roeje neuze. En dat zeen de luuj van Phoenix for Kids. En dat is de groep die wat ich höb gevraog of ze mit wilde doon. En mit name es ich dan nao dees twee kiek en óngertösse ein hiel erg bekend gezich in Limburg. Minder leuke dinger, mer d'r kómme nog weer leuke dinger aan. Ich gaon uch toch noe effe get vraoge. Want dat idee wat ich hie en wo ich uch ouch allemaol veur benaderd höb. Ich höb de vastelaovend aafgeloupe 2 jaor óngeluifelik gemis. En veer mótte get, veer mótte de luuj óm ós haer e bietje blie make, veer mótte toch get doon. En dao had ich ein ideetje en dao höb ich uch eigelik es allereerste filmploeg van TV Marleen mit cameraman Roger veur gecharterd óm te vraoge van, wilt geer mitdoon? Noe, ich vónj 't hartstikke tof dat geer dat wilde doon. En dan kump noe de beruchte vraog, wie höb geer 't eigelik ervare noe de lètste 2 jaor, zo raar es wie 't noe geit? Dat geit gecensureerd waere, mer kut. Nae, flauwekul. 't Is gewoon, ich kin 't hielemaol veurstelle. Geer höb natuurlik ein hiel zwaore tied achter de rök. Mer ich mót waal ein dink zègke. En ich kin 't mich hiel good veurstelle dat geer waal gesteund waert door hiel väöl luuj achter uch. Absoluut, zeker. En neet allein die luuj achter uch, en dat kin ich dich es artieste beame. Ouch hiel väöl artieste oet Limburg staon achter uch. Dat weit ich. En dink d'raan, es de livestream d'r weer zou kómme, dan zeen veer van de partie. Nou, bie deze, die kump. Nou, wat gaon veer doon? Dat höb ich uch al vertèld, wie ich van hie nao hie leep. Die motors die staon d'r en veer höbbe net ein kleine generale repetitie gehad. Veer höbbe ein nuuje producer. Neet van The Voice of Holland, mer gewoon oet Sjellevend en ózze Willy. Oet de groep. Dat is Willy en dae haet geholpe dat veer e bietje gooj meziek op de achtergróndj kinne kriege. De neuze gaon op en ich laot hure same mit hun wie veer uch allemaol ein hart ónger de riem wille staeke. Zeen veer d'r klaor veur, Willy? Jao, ich waal. Geer ouch waal, hè? Jao! Dao kómme veer, jao! Jao, veer make get d'rvan, jao, veer make get d'rvan. Veer haoje vastelaovend vas zoelang wie 't mer kan. Jao, veer make get d'rvan, jao, veer make get d'rvan. Veer haoje vastelaovend vas zoelang wie 't mer kan. Laot de boel mer lekker weie. Zèt die vee en duutsers oet. Laot die langs zich laote sjreie. Vastelaovend die mer staot. Jao, veer make get d'rvan. Jao, veer make get d'rvan. Veer haoje vastelaovend zoelang wie 't mer kan. Veer haoje vastelaovend zoelang wie 't mer kan. Jao, veer make